Kekelengen ni Tuhan i bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Pasion si peteluken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, surat Paulus man perpulungen i Roma, Roma 11 ayat 25 seh ku ayat 32. Roma 11 ayat 25 seh ku 32, enda iogeken secara tunggal alu judul perikopna Perkuah Ate Dibata Nandangi Kerina Manusia. Bagenda me Kata Dibata. O senina-seninangku, gelah ola iakapndu beluh bandu. Perlu kuakap itehndu rahasia enda. Ukur kalak Jahudi labo mersik seh rasa lalap. Tapi ngayak kuh bilangen kalak si labo Jahudi jadi anak-anak Dibata. Dage kerina nge pagi kalak Israel ikelini. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Si ngkelini e pagi rehna i Sion nari, janah imasapkenna me kerina kejahaten kesusuren Jakup." Nina Dibata, "Kubahan me iketen padan ras ia tupung kualemi dosa-dosana." Erkiteken itulak kalak Jahudi Berita Si Meriah, e maka jadi imbang Dibata ia. Tapi si enda jadi keuntungen man bandu, o kalak si labo Jahudi. Tapi erkiteken pilihen Dibata, kalak Jahudi e teman Dibata nge. Erkiteken nini kalak Jahudi e, Dibata labo erkadiola adi Ia enggo milih dingen masu-masu. Bali nge ras kam nai, o kalak si labo Jahudi. Nai la kam erkemalangen man Dibata, tapi genduari erkiteken kalak Jahudi la erkemalangen man Dibata, enggo ialokenndu perkuah ate Dibata. Bage me pe kalak Jahudi genduari la erkemalangen man Dibata, gelah arah perkuah ate si enggo ialokenndu e ialokenna ka perkuah ate. Sabap kerina manusia la erkemalangen man Dibata, e maka la lit dalanna pulah ibahan Dibata. Si enda ibahanNa alu perayaken gelah banci icidahkenNa perkuah ateNa man kerinana. Seh jenda me kap si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Pasion si peteluken enda. Minggu Pasion si peteluken enda igelari me kap Reminiscere, inget min perkuah atendu, o Jahwe. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge me kap Kata Dibata, adi siidah me kap uga me kap surat Rasul Paulus man perpulungen i Roma enda, situhuna adi kam ngatakensa, maka erlanai kuangka kal kenca e jadi bahan khotbah nindu, wajar me kap e. Sebab Roma e, paksa si me kap Roma jadi ibu kota, janah e me jadi salah sada ingan pemerintahen paksa si. Maka Paulus kin memang i bas awalna ia Saulus orang yang sangat menguasai uga me kap aturen Taurat, uga me kap kerna palas-palas kebenaren arah hukum Taurat enda. Maka ia pe erbahan tulisen man perpulungen i Roma guna ncidahken uga me kap kerna perkuah ate Dibata alu bahasa yang sangat luar biasa enda. Lako banci ipahami orang-orang yang sangat berpendidikan i Roma. Maka adi sekali ngenca ioge enda, labo nge enda siangka ku ja nge enda arahna Kata Dibata enda. Maka kekelengen ni Tuhan, adi siinget uga me kap perdalanen bangsa Israel mulai padan si ndekah ras seh kari ia ku masa pembuangen, maka melala me kap e perbeben si sangat luar biasa inanami bangsa Israel. Maka akhirna ngatakensa bahwa bangsa Israel enda adalah hal yang perlu menjadi sebuah ingaten man banta. Kai si inanami bangsa Israel? Maka poin si pertama e me kap hukumen nandangi kalak si kin ipilih Dibata, labo e jadi sada ncidahken rate segat Dibata. Tapi itu menjadi sebuah hal yang menunjukkan supaya ada waktu dan masa di mana orang-orang yang dipilih oleh Tuhan untuk kembali percaya dan mengingat akan kasih setia-Nya. Jadi alu kata si deban ngatakenca makana anak-anak enda pe irawai ia, dingen ibereken hukumen labo erkiteken nembeh ras segat ate nandena ntah bapana. Tapi erkiteken lit kekelengen i bas, maka la atena anakna e mekap, la ia ngejapken ugama kiniulin. Terkadang kita salah menilai. Kita anggap bahwa sebuah aturan ataupun sebuah penghukuman, di tata gereja pe ngatakenca pengembalaan itu bukan sebuah hukuman yang hendak mencelakakan jiwa seorang jemaat. Maka e tanda keleng ate, tanda keleng ate. Bahkan tehndu, kami bas tim penyusunan tata gerejata, tata gereja si mbaru ndai, ula kari tendu mamang kai maka lit telu gundari bukuna, sada pe la teroge nina, apai ka gundari telu. Tata dasar, tata kerja, tata pelayanan. Genduari jiwana tata gereja tidak ada lagi jemaat yang dikeluarkan dari GBKP. Tidak ada lagi jemaat. Adi nai nina istilah pedauh la ersibar. E bage istilahna nai, pedauh la ersibar. Adi genduari tetap ia bas, ibahan mekap pengembalaan. Baik pengembalaan khusus, la lit pertobaten, pengembalaan khusus dengan disiplin, la banci ia ikut sakramen, maka diakoniana pe labo teralokenna. Adi cidahkenna pertobatenna, maka dipulihkanlah. Ia adi bagena enggo seri kap bagi belo, bagi belo la ertangke. Ya kai pe istilah, tapi kam labo ihukum. Icidahken me kap keleng ate Dibata man bandu. E maka kekelengen Tuhan, sembabang enda ras kari ndai bahan ogen bacaanta si pertama. Nehemia adalah orang kepercayaan dari Raja Artasasta yang pertama. Ia arah Persia nari, maka ipilih me kap Nehemia enda guna membangun kembali tembok Jerusalem. Metehndu Nehemia enda adalah orang kepercayaan raja, orang yang membawa cawan anggur raja. E maka anggur enda sope lenga ibereken man Raja Artasasta, maka inanami Nehemia lebe enda. Cicipina lebe anggur enda. Adi lit kin ka ndai racunna, maka Nehemia me kap leben, bagelah. Artina orang kepercayaan raja kal enda, maka ibereken Dibata me kap sada ukur si mehuli man raja enda guna banci Nehemia mereken babai mulihi ia guna membangun tembok Yerusalem. Kekelengen Tuhan, bacaan ogenta ndai Israel enggo mindo ampun ia. Pindona me kap, uga me kap Dibata alu keleng atena. Arah kai si ibahan raja sebagai negara-negara penindas bangsa Israel. Maka harus me kap nggalari upeti istilahna bangsa Israel enda. E jadi sada hal bahwa itu sebagai pengingat. Bangsa Israel harus paham. Erkiteken susahna kal enggo iakapna, erkiteken aru kal enggo atena, erkiteken enggo igejapkenna me kap uga kiniseran enda, maka enggo ietehna makana, "O Tuhan, uga kal perkuah atendu belinna enda. Tapi ingetlah padanndu," nina. Alu kata si deban ngatakenca bagena man kekelengen Tuhan. Sering enda bagi perbulangen ras ndehara ia si sangana rubat. Engko, si pegadah engko, engko nina. Lawes me perbulangen enda rumah nari. Man pe labo tuturin, perpedem pe labo ka pernah sikap. Mulih ku rumah, enggo ka ia ngerana. Bukan de karo, nina kal. Ingetndu nge senge gawah-gawah kita ku Lembang, nina. mencoba untuk mengingat hal-hal yang indah. Me bagi. Terlebih kita kalak Karo enda, seh ka kal beluhna hal si bagi-bagi. Aku megati rusur adi kuidah kerja-kerja, adi ngerana kenca bas kerja-kerja, aku mis kuakap cirem ia. Kerja-kerja me biasa. Kalimbubu kari si ngerana bage, mis sikap kal pertedis kalimbubu e. Man bandu bebere kami, nderbih enggo kam ngaloken tanda pemasu-masun perjabun bas Dibata nari. Sikap kal kerina tedis kalimbubu enda. Mama, mami, bebere mamana, ingetndu kai pedah. Je kami tedis kerina mamandu, mama tuandu, mama tengahndu, mama udandu jenda. Kune kam pagi rubat ras anak kami enda bebere mamana. Dahindulah pagi kami mamandu, gelah bereken kami pedah-pedah. Inget e bebere mamana. Maka bas perjabun biasa nge turah perubaten nina. Erdalan mekap usia perjabun enggo 2 tahun, rubat mbelin mekap bebere mamana ndai. Ras ndeharana. Ingetna, ih, sangana erjabu senge mama tua ngerana. Rubat kam pagi bebere mamana, dahi kami mamana, nina. Ntah kudahi mama tua, tena. Rumah kam matua, rumah kam matua, nina. Mare, nina bas nari. Kai e, bebere, nina. Bage kap e matua. Rubat ka aku ras anakku matua. Kubegi, kuinget nai kam ngerana bas jambur, kune kam pagi rubat bebere mamana, dahi kami mama tuandu. Nindu sange matua, me bage matua nina. Oe, tapi mami pe enggo telu wari rumah mama ini. Enggo ka rubat ka aku nderbih ras mami enggo telu wari enda, lanai kami siperkuanen rumah bulang ngia nina. Aku bage-bage kuakap kalak Karo enda di bas kerja-kerja jambur kel i, pelcik la tanggung kel bahasa ini. Kam kerina Bandung Barat, slow sajalah pagi mere pedah-pedah. Lau padah meganjang sakel. Perlu e, si penting ingat saja mekap uga kekelengen ini. Enda pagi, "We kam, bebere kami, anak kami, nindu aku ras mamindu," nina. Bage nina rusur bas kerja-kerja, "Kami ku japa pe ras," nina rusur. Banci kin ku japa pe ras adi kin mama ndai enggo lanai banci pinter perdalanna. Terpaksa la man tegu-tegu. E maksudku ngatakensa bangsa Israel e bage. Makana Paulus ngatakensa, kalau sudah Paulus yang bicara, tidak ada lagi komentar apapun. Karena dia orang yang paham soal ketauratan. Bahkan gurunya pun yang bernama Gamaliel sangat mengakui bagaimana hebatnya Saulus pada masa itu menguasai. Bahkan dia mengaplikasikan sesuatu tentang ketauratan itu dengan sesuatu yang sangat luar biasa dan ekstrim. Bunuhina kalak si erkiniteken. Bage kal buena hukum Taurat, hukum positif dan hukum negatif. Hukum aseh ras kota aseh. E gelarna. Maka sikataken bujur man Tuhan Dibata arah Yesus Kristus. Sebab kerehen Kristus enda labo beneken hukum Taurat, tapi merangkum semua menjadi hukum kasih. Adi ndai berlaku ndai hukum Taurat, kerina kita enda labo banci kita kundul jenda megiken kata Dibata enda. Lanai bo atan. E maka Paulus alu puas kal ia ngatakensa kasih karunia Allah untuk semua bangsa. Karena kejahudian itu bukan orang yang mudah percaya. Maka seh ngasa wari si sendah kalak Jahudi enda labo ia tek soal kerna Yesus Kristus. Dia tidak percaya. Maka momen itulah Rasul Paulus ngatakensa erkiteken si e lit dalan guna banci bangsa si deban e erkiniteken man Dibata dingen ia selamat. Orang Jahudi tidak percaya. Mereka masih menanti kedatangan Yesus Kristus sebagai Mesias untuk kali yang pertama. Kita si erkiniteken genduari enda menantikan kedatangan Yesus yang ke kali kedua sebagai janji untuk penghakiman orang yang hidup dan yang mati. Kekelengen ni Tuhan, kekerasan hati yang sifatnya sementara itu adalah jalan keselamatan man kerina manusia. Maka sada sisi ngatakenca Rasul Paulus pemulihan dan keselamatan Israel. Jadi ada kalimat yang mungkin menurut piga-piga kalak ngatakenca, la kap kuang enda. Sada sisi kalimat enda ngatakenca kalak Israel labo kari kerina selamat. Lit deba ngatakenca karena keisraelannya dia juga akan selamat. Jadi uga me kap kami kalak Karo e kerina selamat nge enda kari. Me bage nge penungkunen. Artina ngatakenca bahwa saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, bahwa janji yang diberikan Tuhan dalam Roma 11 ayat 26, janji yang sangat luar biasa. Dengan demikian seluruh Israel akan diselamatkan. Kekelengen ni Tuhan, soal Israel enda, anak-anak perjanjian sebagai bangsa Israel. Karena dia adalah keturunan dari orang-orang yang dipilih oleh Tuhan. Maka keselamatan itu pun dikhususkan kepada bangsa Israel, bangsa pilihan Dibata ini. Tapi tidak sampai di situ. Israel secara darah atau garis keturunan, jika dia mengeraskan hatinya, la teralokenna Dibata enda arah Yesus Kristus, maka dia juga tidak akan mendapatkan keselamatan. Walaupun kita secara garis keturunan, darah bukan bagian dari Israel, tapi secara perjanjian, kesaksian Alkitab sebagai bukti pertobatan dan kinitekenta enda tetap nge enda ku Dibata, maka kita pe sah nge ngaloken keselamaten enda. Maka nina Dibata ndai ngatakenca, enda rahasia nina. Dage kerina nge pagi kalak Israel ikelini bagi lit tersurat bas Pustaka Si Badia. Erkiteken kerina harus me kap kerina kari kuh enda. Ukur kalak Jahudi labo bersih seh rasa lalap, tapi ngayak kuh bilangen kalak si labo Jahudi jadi anak-anak Dibata. Maka semua yang bukan keturunan Israel pun, kalau dia percaya, maka Paulus berkata, yang sangat menguasai soal Taurat, maka ini menjadi sebuah kesempatan. Tupung kalak Jahudi enda la ia tek Yesus Kristus e, jadi dalan terbuka man bana di luar dari secara keturunan, secara gen darah kita si labo Israel e pe, lit dalan keselamatan man bana. Mau orang apapun, suku kai pe kam, adi tek kam man Kristus enda, maka iberekenNa me kap keselamatan man bana. Bukan karena Yahudi dengan ketauratannya mereka diselamatkan. Bahkan mereka menolak Yesus. E maka alu kata si deban ngatakenca, Yesus e me jalan, kebenaran, dan hidup. Ogendu kari Yohanes 14 ayat 6. Maka bicara kam pe secara garis keturunan, nini bulang, segala macam kerinana, labo nge lit darah keturunan keselamatan bagi bangsa Israel, labo jadi persoalan. Si penting ula kam keturunan guru si baso, guru perdiwel-diwel, si erkata kerahungna. Adi e pe, lit denga dalan keselamatan man bandu. Putuskan. Maka alokenndu keselamatan enda. E maka, coba si ne. Panggilan untuk rendah hati itu adalah konsekuensi dari keselamatan si ibereken Dibata. Orang yang sudah menerima Kristus bukan dengan kesombongannya dia berbicara bahwa dia sudah diselamatkan. Melala kalak erkiteken tehna maka keselamaten e enggo ibereken man bana, turah me kap kesombongen bas ia. Salah. Harusna erkiteken keselamaten si ibereken Dibata man banta arah Yesus Kristus, maka la lit turah kesombongen man banta. Tapi menjadi sebuah karakter si lit bas kita, e me kap orang yang rendah hati. Kekelengen Tuhan, makana megati rusur kalak si kin berkembanglah teologia sukses ya. Teologia sukses enda berkembang erkiteken matata, mata jemaat melihat mereka dengan kesuksesan. Gereja-gereja yang mengadopsi teologia sukses lebih mudah mendapatkan banyak jemaat daripada gereja-gereja yang tidak mengadopsi pemahaman soal teologia sukses. Apa itu teologia sukses? Teologia sukses adalah jika seorang yang menceritakan tentang kebaikan Tuhan, kadena pe lit. Kita mengucap syukur, kami sekeluarga mengucap syukur atas berkat Tuhan, di mana kami sering memberikan persembahan, Tuhan memberikan luar biasa kembali berkat. Tertukur kami ka lit dua rumah i Summarecon ini. Nderbih denga ka kap bengket. Ih, luar biasa makana, bage kin adi kalak si erkiniteken. Gampang orang memahami. Uga adi biasa kegeluhenta. Uga adi pencarinta pe mekatep kang enda la ka lako. Katawari enda ia ngejapken. Bicara pe bage nina kesaksinna bas PJJ enda, ia nderbih. Erbinaga aku mulai pagi-pagi nari seh asa karaben. Ya, istilah kalak Bandung enda penglaris pe la lit nina. E gia aku mengucap syukur man Tuhan. La kalak tek. La main anak ah. Tapi kalau ada orang yang memberikan kesaksian tah pe pengejapen, gelah enggo teh kam kerina perpulungen sektor, lenga pe pedalan angkot enda enggo kalak rumah erlumba gelah naik angkot kami ini. La kin kam ngeri. Medem denga pe kami tuktuki kalak rumah ah ini. Pak, Pak, narik enggak angkotnya nih? Erkampuh-kampuh denga pe aku takut panas mobil teku, enggo nimai kerina bas pintu angkot e. Luar biasa Tuhan ini. E maka kalak sor. Lit ka nge enda kalak ngatakensa, "Ih, aku ngataken bujur denga aku man Tuhan, amin gia pinakit kap enggo ponis dokter bageni." La main anak ah kalak. Aku enggo umur 80 pe aku sehat-sehat, jantung optimal, usus sehat, enda nina. Tek kalak. Karena apa? Bagi jemaat, orang yang diberkati Tuhan selalu dalam pikirannya kaya, sehat-sehat, anakna pe kerina, perjabunna mantap. Kempuna pe gagah-gagah, ganteng-ganteng, mentar-mentar. Bage, adi lit kempuna mbiring-mbiring bage. Iya, labo jore anak ah, la simpar pasu-pasu Tuhan. Me bage. Iya. Bahkan cerita ini. Lit cerita si aku mudi rapai kam si anak Kabupaten Tanah Karo. Adi nai anak e, ise anakna banci jadi PNS, e ikataken keluarga jore. Apa e ka erkelaken, erpermainken PNS. Enggo jore. Ise si anakna la erdahin bas PNS, la jore. Sebab tertuang bas mindset e. Makana tehndu, jagam kuliah anakku nina orang tua bas Tanah Karo. Ya, ITB nina. Iya, ITB me nina. Lo dalih nakku ya. Pagi, adi lit ka sura-surandu kuliah, usullah kam kuliah ni. Sebab terekam jenda bahwa ini yang hebat, ini yang bagus. Bage-bage kualitas. Maka alu kata si deban ngatakensa, jangan mau lagi untuk menjadi budak dosa. Rawa Dibata e reh. Jangan sombong. Adi enggo kita ngaloken keselamaten ini, apa yang Tuhan mau tuju? Apa yang mau dicari oleh Tuhan? Apa yang mau dicari kita sebagai manusia karena keselamatan yang telah diberikan oleh Tuhan? Ula kam sombong. Lakukan saja kai si ngena ate Dibata. Rendah hatilah kam. Carilah jiwa-jiwa. Kai pe kondisi kegeluhenndu, ntah sakit pe kam, saksikenlah, berdamailah dengan penyakitndu. Mungkin Tuhan punya cara arah penyakitndu e, kalak si deban pe sejahtera ia. Bage me carana si pindoken Dibata, makana nina bas wari si sendah, alu temata ngatakensa, nginget perkuah ate Dibata si mbelin. Arah Kata Dibata si seh man banta i bas wari sendah alu tema pe ngatakenca. E maka e jadi sada persinget, aloken perkuah ate Dibata. Terimalah. Jangan hanya banyak menuntut. Aku kukataken teku ku Runggun Bandung Barat enda ya. Ya, kitik ukurndu, kitiklah. Bage nari ngenca banci. Kerina, ise pe, japa pe aku khotbah kukataken. Kari karaben khotbah Bekasi kami, e pe kupeseh nge enda. Ada hal bagi kecemasan itu, sebuah hal yang normal pada awalnya. Megati rusur kecemasan e erbansa makana, bagi tempa orang Kristen itu orang yang tidak bertuhan. Kecemasan. Kecemasan itu hampir 100% mendatangkan pikiran negatif. Cemas. Maka jaga diri, jangan menjadi orang yang kecemasannya berlebih. Maka kalak si cemas, orang yang khawatir, orang yang tidak pernah merasakan puas perkuah ate Dibata. Enggo ibereken Dibata man bandu anak sehat ku tengah-tengah jabu, enggo ka jadi sinanggel kapndu. Enggo ka jadi sinanggel kapndu. Milih-milihi calon ka, e kam pernanden, adi enggo ngena pagi ate anakndu, totoken. Uga pe bentuk bukna, igungna, matana, enggo ka jadi pandangen. Si erjabu e anakndu labo kam. Kadang kan kecemasan itu, adi ah kari perbulangenndu nak, uga nge pagi kari anak kena bagah kal gendekna. Rondong luah. Bas gendek e kap si tena ngena e. La ka tena ngena. Ia si erjabu e. Cemas. Kecemasan. Oh, bulang, nina man perbulangen. Kai? Oh, bulang. Uga nge kari kerna anakta bulang. Ih, senge pagi kilata. Anakna kelas 4 SD denga. Bulang nina, anakna kelas 4 SD denga. Kecemasan, kekhawatiran berlebih. Tah uga nge pagi. Ih, senge pagi pet man anakta enda nina. Anakna kap angkip-angkip denga. Isilah pagi merhat enda, bage kal biringna, ih, isi kal pagi merhat. Kai? Dalani saja kegeluhen. Minggu Remis kerina ngatakenca bahwa aloken perkuah ate Tuhan. Jangan sombong. Rendah hatilah. Jadilah berkat bagi orang lain. Cidahkenlah relasindu ras Dibata. Itu saja cukup. Dengan kesombonganndu itu, kam akan tidak pernah merasakan berkat Tuhan yang berlimpah padamu. Lit sada cerita bagenda. Lit kalak erkiteken enggo jorena kal geluhna. Pernanden ka nge enda ya. Jore kal geluhna, pasangna ka cincin, sendah tamana cincin jenda. Ku gereja ia, rusur ka batuk-batuk. Kurang puas ka kapna, tamana ka cincin sada nari jenda. Rusur ka nge enda kipas-kipas. La pe lit kipas, paketan neng kipas-kipas. Kurang denga puas ka, tamana ka jenda. Kelingking ka pe, jempol ka pe. Gelah kerina cidahkenna, tamana ka kaos kebun. Ku pasar mekap ia. Dahina mekap tukang ikan. "Itu berapa?" nina. "Ikan mas berapa?" "Ah, ikan mas 25, Bu," nina contohna. "Kalau kembung yang di sana?" nina. "Oh, itu 45," nina. "Kalau semua gimana?" nina. Reh nina tukang ikan mas ndai. Cidahkenna ipenna, "Kalau semua nggak jual," nina. Ipenna ndai emas sih. "Ibu masih 10, saya 32," nina. "Semua nggak dijual," nina. Cidahkenna kerina ipenna emas. Sadar. Sadar bahwa la adi enggo kapndu ulin kam, adi kin kapndu makana kam, beluhen kam, bayaken kam, teklah kam, lit denga terbeluhen sangkep kam. Lit denga nge enda terjago sangkep kam. Lit denga nge enda terbayakensa. Aloken sajalah perkuati Tuhan. Jangan banyak macam-macam. Nikmati saja perkuati Tuhan. Gutul kap anakku pendeta, la terkataken, alokenlah ah perkuati Tuhan. Aku susah kal kuakap rusur e, pendeta. Kai? Ia, e kap ndu, ku gereja pe ningen la pernah nggit bapak kami ah rumah ku gereja. Alokenlah perkuah Tuhan. Totoken ia, tupung ia berngi, tumpang tan kam. Adi e pe lalap lang, sangana tumpang tan e kam, sesekalilah bereken sitik. Curi-curi ia, pake lau. Bage-bage, lalap la roh. Erbansa makana, jangan banyak-banyak permintaan apapun. Tuhan tidak akan mungkin memberikan sesuatu yang tidak diperlukan. Tuhan pun tak akan memberi ular beracun pada yang minta roti. Teh Dibata nge kai si jadi kebutuhanta. Syukuri saja. Anak kalak dokter, anakku kai pe lang, syukuri saja. Kalak kerina galang-galang rumahna pendeta, aku bage-bage ngenca rumahku, syukuri saja. Lit kang kalak la lit iban rumah, kardus-kardus. Nikmati sajalah. Kam nande kami, syukurilah. Mon-mon bas keluarga-keluarga kalak Karo e bersaing, pejabuken anak pe enggo ka bersaing. Anak si anu enda kelana, nakku adi banci nakku kela rondong e terganjangen asangken anak, perbulangen anak si anu. Kai dahinndu e, Moria? Kam erdaya anak ntah ngaloken pasu-pasu Tuhan? Ini pernanden biasa bagi mikir. Ya, sesuai titipen ndai lah, me bage mikir. Artina aloken saja perkuah ate Tuhan. Jangan banyak mikir. Semua ada jalannya yang Tuhan berkati. Syukuri saja kerina. Kasih setia Tuhan seperti yang diungkapkan dalam Roma 11 ayat 25 sampai 32, bahwa adalah rahasia. Ini yang menjadi kesimpulan. Adalah rahasia untuk melampaui pemahaman kita. Ada janji Tuhan yang sangat luar biasa. Kita terima saja berkat itu, maka selama berkat itu menjadi sebuah kekuatan baru man banta, maka kita pe dengan sikap rendah hati, kita berbagi uga me kap kiniulin Tuhan enda bas kegeluhenta. Cukup e saja. Kadang orang yang terlalu banyak meminta sama Tuhan ini, terkadang itu jugalah menjadi salah satu indikator orang yang tidak pernah mensyukuri apa yang Tuhan beri. Nuntut lalap bas toto e, nuntut lalap. Lanai bo iluh e ngenca ikut ras imen-imen e pendaraten kerina. Lenga pe lit toto kai pe ya. Lipat tan lenga pe ko. Nina e. Lenga kai pe. Kepeken toto man. Ko ka kai nina. Kami lit ka jemat kami ya. Nukah kal ngan. Ertoto kenca enggo agak lebih dari 1 menit, gua pe ngandung. Kenca enggo telusuri ku bas, kai nge persoalenna maka nukah kal ngandung enda teku. Kenca konseling kami ku rumah. Ia balosan kal, gua kal rusur maka ertoto ngandung. Erkiteken rumah pe labo ka harmonis. Ertoto man e pe ia, ingetna rusur uga nge enda perbulangenna. Me enggo sakit. Maka bersyukur saja. Alokenlah perkuah ate Tuhan enda. Semua sudah ada jalannya Tuhan. Ingat, Dibata enda tersehina kerina padanna. Tuhan tidak akan pernah ingkar. Tuhan tidak akan pernah ingkar. Bandung Barat, aloken perkuah ate Tuhan. Gejapken, syukurilah, katakan bujurlah man Dibata. Bas kai si langa lit reh man bandu arah pemere Dibata, la nge cocok e si pertama. Si peduaken, langa nge waktuna. Bersabar kam. E saja. Lit kap dua dingen-dingen begini. Lit sekalak anak perana, katakenna, ertoto ia rusur bas pertotonna. "Tuhan, saya mau mobil sport, Tuhan. Ntah enggo 6 bulan ah, yang dua pintu, Tuhan. Dua pintu, Tuhan. Dua pintu." Bere Dibata kap pickup. E dua pintu kap. Iya, jah-jah ia. Tuhan nggak adil. Mobil sport, sport, sport. Tadingkenna me kap Dibata ndai lanai ia ertoto, usahakenna kuaba pe dalanna mobil sport dua pintu. Tukurna me kap mobil sport dua pintu Ferrari. Gasna bas dalan tol ah, kecelakaan, mate. Reh nina man malaikat, "Tidak adil, Tuhan. Kenapa saya langsung dipanggil di saat saya baru menikmati?" nina. "Kenapa enggak malaikat jaga saya?" Reh nina malaikat ah ndai, "Enggo bereken pickup man bandu, nak. Asa e kin ngasupna kukawali kam. Lalap asakndu Ferrari, la terayak-ayak aku kam," nina. La terayak-ayak. Malaikat ndai ngasup kam dong pickup ngenca. Rambas lalap Ferrari, la terayak-ayak, mate. Artina dahndu ngatakensa, adi langa bere Dibata bagi sura-sura ndai, artina langa mungkin cocok e alokenndu. Syukuri, gejapken, ula sombong, sampati kalak si deban. Mari ras kita ertoto. Bapa si perkuah, Bapa si dem alu kemulian arah Yesus Kristus. Erkiteken belinna perkuah ate Tuhan, erkiteken pasu-pasundu si simpar. Keriahen ras kemalemen ate igejapken kami, rikutken ras kata si ipeseh Tuhan arah kemahenndu enda. Sederhana kal tuhu Tuhan, maka aloken kami perkuah atendu, sebab ieteh kami, Tuhan, arah kai si enggo ituriken Pustaka Si Badia, keselamaten si ibereken Tuhan ku bas kegeluhen kami, keselamaten secara terbuka, keselamatan secara universal. Maka orang yang percaya, orang yang hidup di dalam Tuhan, Tuhan hidup di dalam dia. Orang yang datang kepada Tuhan dan percaya dan mengimani dalam hidupnya, maka merekalah yang mendapatkan keselamatan dan kehidupan yang kekal dalam kehidupan. E maka si mekap jadi palas bas kegeluhen kami, aloken kami perkuah atendu, Tuhan. La iempet-empetken kami sura-sura kami enda. Sura-sura doni enda erbansa makana mekatep kami ndauh sirap i bas Kam nari. E maka bas Minggu Pasun si peteluken enda, ipersingetindu kami bahwa begitu besar kasih setia Tuhan, Tuhan berikan kesempatan bagi kami untuk selalu mengingat kasih setia Tuhan. Terima kasih, Bapa di sorga. Bujur isehken kami man bandu arah Yesus Kristus, Kam pematang kegeluhen kami. Amin.